Deithor Police Station keparlo auto rickshaw pen sangti karthang a-truck kachetong ajok auto rickshaw kevek inut lapen kachethapdun abang inut adim along apran kedam. Kedamtang Thiripu niphai 26 arni kangsam porphai 4 apor malom Deithor Police Station angkang Deithor pen Rongsali atovar aduk kekek along auto rickshaw pen sangti karthang adapar truck pen kachetong ahir kangtang parpik ajok auto rickshaw lapen kevek abang lapen kachethapdun abang adim along amat apran damjuilo. Apran kedamjui banghini atum amen lake auto katevar abang Joel Ingti, asarbura amen Daniel Ingti lapen inut Gilbert Terang, apo amen Bura Terang, alanglitum banghini ta Deithor Hijoklangso Ingti arong pen Kathar arong asor pusi birta long. Isi ningduk alam abangke auto katevar abang karlitang Joel Ingti alangli sopi kepamotekang hopta isi ra niphli vetlang pusi birta long. Labangso sangti keroi dumper truck banghini amonit aphan apran karmutekangdet pen kekat a-truck ta nep longlo, bonta katevar abang kekatjui pusi birta long. Dumper truck bearing number AS05 AC 2434 pusi pangthekpo. Aphi tongsekot pen Deithor Police Station aphan birta pale seraksi raikom saikhi atum cheparideng ponsi kethitang abang arpum Deithor thana an ponsi aphi postmortem aphan Golaghat an ponphitlo pusi birta long. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.